kasih sekalian, alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana dengan kasih dan sayang daripada Allah, pada saat ini kita masih lagi diberi kesempatan waktu oleh Allah untuk kita dapat sama-sama meneruskan kehidupan kita ini. Dan mudah-mudahan kehidupan kita ini senantiasa kita manfaatkan dengan baik dalam rangka untuk membina kehidupan akhirat kita. Kerana hakikatnya kita adalah warga akhirat, kita bukan warga dunia. Keberadaan kita di dunia adalah untuk mempersiapkan akhirat kita. Tuan-tuan dan puan-puan, bila kita masih lagi hidup, maknanya Allah masih lagi beri kita peluang untuk kita memperkemaskan persiapan kita sebelum kita dijemput pulang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya kita hanya tahu tarikh lahir, kita tak tahu tarikh mati kita. Mungkin malam ini malam terakhir kita, mungkin minggu ini minggu terakhir kita, mungkin bulan ini bulan terakhir kita, mungkin tahun ini tahun terakhir kita. Mungkin juga kita hidup 10 tahun lagi, mungkin juga kita hidup 20 tahun lagi. Tetapi yang jelas, kita makin lama makin dekat dengan saat kematian kita. Satu hari pasti akan datang dalam kehidupan kita, di mana kita nantinya akan dimandikan orang, kita pasti akan dikafankan orang, kita pasti akan disembahyangkan orang, kita pasti akan diusung ke tanah perkuburan, kita pasti akan ditinggalkan di dalam tanah bersendirian. Dan saat itu makin lama makin dekat dengan kita. Maka marilah tuan-tuan dan puan-puan, kita gunakan baki hayat kita yang masih ada ini dengan sebaik-baiknya. Tuan guru saya, Muallim Haji Wahid Sungai Udang, selalu pesan dalam setiap kali dia berkuliah, dia selalu cakap, yang sudah tu sudah, yang sudah tu sudah. Yang penting bagaimana kita nak manfaatkan baki hayat yang ada. Tuan-tuan, antara perkara penting yang perlu kita lihat sebelum kita dijemput pulang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah salat. Kerana perkara pertama yang Allah perintahkan ke atas kita, dan perkara pertama yang akan dihisap nanti di hari akhirat adalah salat. Dan seluruh amalan kita tertolak tanpa salat. Nabi pesan, as-salat imaduddin, sembahyang adalah tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Mereka yang mendirikan salat, mereka mendirikan agama. Mereka yang meninggalkan salat, mereka meruntuhkan agama. Allah pesan dalam Quran, fawailul lil musallin, celakalah orang yang salat, alladzina hum an salatihim sahun, iaitu mereka yang lalai di dalam salat.
Kata ulama, lalai di situ ada dua. Pertama, lalai dengan ertian tidak menjaga waktu, melengah-lengahkan waktu, mentakhir-takhirkan waktu, melambat-lambatkan salat. Yang kedua, lalai dengan artian tidak khusyuk, sembahyang tetapi tidak ada penghayatan, tidak ada roh. Allah ingatkan kita, qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Sesungguhnya telah berjayalah orang-orang yang beriman. Siapakah mereka? Mereka yang khusyuk di dalam salat. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, kita belajar salat sewaktu kita kecil, sewaktu kita sekolah rendah. Itulah salat yang kita belajar, dan itulah salat yang kita amalkan sampai sekarang. Dan perlu diingat bahawa kurikulum ataupun sukatan pelajaran yang kita gunakan itu adalah untuk budak-budak, untuk kanak-kanak. Sebab itu perlu ada pengukuhan, pemantapan dalam konteks ibadat salat kita. Jadi apa yang kita akan kongsikan pada malam ni, tuan-tuan, adalah satu proses pemantapan, pengukuhan, tanpa menidakkan apa yang telah kita pelajari dan kita amalkan selama ini. Ianya adalah sesuatu yang baik sebenarnya, alhamdulillah. Itu sebagai asas, sebagai pasak utama dalam amalan kehidupan kita selama ini. Tidak salah. Cuma apa yang kita bincang, yang kita akan kongsikan pada malam ni adalah untuk pemantapan, pengukuhan apa yang kita lakukan selama ini. Tuan-tuan dan puan-puan, bila kita bercakap tentang salat, salat ni daripada bahasa Arab yang mana bermula ataupun perkataannya adalah sila. Daripada sila. Sila adalah hubung. Jadi daripada sila, kalau kita nak berhubung antara kita, jadi silaturrahim. Jadi hubungan bersama kita. Bila kita nak berhubung dengan Nabi, daripada sila jadi salawat. Bila kita nak berhubung dengan Allah, daripada sila jadi salat. Jadi salat adalah alat yang Allah hadiahkan kepada kita untuk atas maksud supaya kita dapat berhubung dengan Allah, berkomunikasi langsung dengan Allah. Sebab itu bila Nabi ingatkan kita, apa kata Nabi? As-salat mi'rajul mu'min. Sembahyang adalah mi'raj orang beriman. Maknanya kalau Nabi dengan mi'raj dapat bercakap-cakap dengan Allah, Nabi dengan mi'raj dapat berkomunikasi langsung dengan Allah. Maka bila kata Nabi as-salat mi'rajul mu'min, maknanya kita dengan salat kita dapat bercakap-cakap dengan Allah. Kita sedang berinteraksi langsung dengan Allah. Sebab itu ini perkara asas yang perlu senantiasa kita ingat bila kita salat. Oh, kita salat, kita sedang berinteraksi dengan Allah, kita sedang berhubung dengan Allah, sedang bercakap-cakap dengan Allah. Tuan-tuan, kalau kita sedang duduk ni, tiba-tiba datang Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Kebetulan Agung kita adalah Raja Pahang.
dia singgah, datang ke yang ketujuh, masuk dalam masjid, bercakap dengan kita. Agak-agak macam mana cara kita bercakap dengan dia, tuan-tuan? Itu manusia. Kita akan bercakap dengan penuh hormat, dengan penuh respect, dengan penuh berusaha untuk memuliakan dia, dengan adab tata cara kita sebagai rakyat. Tapi bila kita salat, kita terlupa bahawa kita bukan berinteraksi dengan makhluk, kita berinteraksi dengan Khalik, dengan Allah. Apatah lagi bila kita salat, kita diingatkan tentang melalui azan itu. Pertama sekali, Allahu Akbar. Dan itu juga yang kita ulang dalam salat. Setiap pergerakan kita daripada satu rukun ke satu rukun, kita ulang Allahu Akbar. Apa makna Allahu Akbar? Allah yang maha besar. Jadi kalau Allah yang maha besar, siapa yang maha kecilnya? Kita. Siapa yang maha kerdilnya? Kita. Siapa yang maha tak punya apa-apanya? Kita. Tapi sayangnya kadang-kadang kita tak rasa. Tuan-tuan, bila kita dengar azan, kita akan menjawab setiap patah kalimat azan. Bila muazzin kata Allahu Akbar, Allahu Akbar, maka kita pun ungkapkan jawapan yang sama, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitulah juga dengan ungkapan-ungkapan yang seterusnya. Tetapi bila sampai kepada Hayya 'alas salah, kita tak jawab dengan Hayya 'alas salah. Apa yang kita jawab, tuan-tuan? La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu Akbar. Muazzin kata Hayya 'alas salah, mari sembahyang. Kita mengadu dengan Allah, la haula wa la quwwah. Ya Allah, aku tak ada kuwah, aku tak ada kekuatan, aku tak ada kemampuan, aku tak ada daya sikit pun, ya Allah. La haula wa la quwwah. Kita membuat penafian secara total. I'm nothing, aku tak ada apa-apa, ya Allah. Aku tak ada kedengaran, ya Allah. Aku tak ada daya, ya Allah, sikit pun. Kita nak angkat kelopak mata ni, tuan-tuan, tak mampu untuk kita angkat kalau Allah tak beri kekuatan. So kita mengadu dengan Allah. Bila Bilal kata Hayya 'alas salah, mari sembahyang, kita mengadu dengan Allah, la haula wa la quwwah. Ya Allah, aku tak ada kekuatan untuk rukuk, untuk sujud, untuk salat, illa billah, melainkan dengan rahmat dan kasih sayang Engkau, ya Allah. Ini perkara penting, tuan-tuan, yang kita kena bawa bila kita salat, sehingga akhirnya salat itu mampu menjadi asbab untuk kita setiap kali salat kita bertambah dekat dengan Allah. Apatah lagi bila Nabi ditanya, Ya Rasulullah, ma huwa iman, ma huwa Islam, ma huwa ihsan. 3 soalan yang Jibril tanya Nabi. Maka Nabi telah jawab yang ma huwa iman, rukun iman yang 6, ma huwa Islam, Nabi jawab rukun Islam yang 5 itu. Tetapi apakah jawapan Nabi untuk ma huwa ihsan? Apa itu ihsan? Tuan-tuan, kata Nabi, anta budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka.
Nabi kata ihsan itu kamu salat, kamu nampak Allah. Maknanya ini apa yang dipanggil elemen musyahadah. Fa in lam takun, kalau kamu tak mampu, fa innahu yaraka, sesungguhnya dia melihat kamu. Maknanya bila kita tak mampu nak melihat Allah, maka paling kurang kita rasa Allah lihat kita. Ini dipanggil elemen muraqabah. Kita lihat balik elemen musyahadah. Apa yang kita nak lihat, kita tak mampu nak lihat zat Allah. Di sini bukan kita disuruh untuk melihat zat Allah, tetapi untuk melihat sifat Allah. Sifat Allah. Kalau kita belajar tauhid, tuan-tuan, kita belajar tauhid, kita yang berpegang i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah di Nusantara ini, maka tauhid kita adalah berpaksikan kepada sifat 20 itu. Dan sifat 20 itu kita lihat dipecahkan kepada nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan ma'nawiyah. Yang dikatakan sifat sebenarnya adalah sifat-sifat ma'ani itu. Sifat nafsiyah, sifat wujud itu menceritakan tentang Allah itu wujud. Allah itu ada. Sifat salbiyah, kidam, menceritakan Allah itu sedia. Dia tidak ada permulaan. Baqa, dia menegaskan Allah itu kekal, tidak ada kesudahan. Itu menceritakan tentang Allah. Tapi ma'ani, sifat yang 7 itu, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini sifat. Yang mana sifat ini kita lihat Allah limpahkan kepada kita, tetapi hakikatnya bukan kita, kan? Tidak boleh ada dua kudrat. Bila ada dua kudrat, itu syirik, kan? Sebab itu bila kita kata la ilaha illallah, maka di situ ada kalimah nafi, ada kalimah isbat. Apa yang nak kita nafikan? Makhluk. Makhluk tidak ada kudrat. Siapa makhluk? Termasuk kita. Sebab itu kita senantiasa kena yakin bahawa hakikatnya Allah yang memberi kita kekuatan. Macam kita masak kek, tuan-tuan. Kita letak kek dalam oven. Kek tu panas. Bila kita keluarkan, kek tu panas. Adakah kek itu panas dengan sendiri? Tak. Kek itu panas sebab oven. Oven itu yang telah memanaskan kek tu. Kek tak mampu panas dengan sendiri. So, tuan-tuan, hari ini kita lihat diri kita ini kadang-kadang menjadi hijab untuk kita melihat qudratullah. Kita ni menjadi hijab. Kita rasa kita yang buat, kita yang lakukan, kita. Sebab itu, tuan-tuan, Allah ajar dalam salat supaya kita faham bahawa kita tak mampu untuk buat apa-apa. Hayya 'alas salah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Maksudnya kita kena buat penafian secara total. Dan kita hanya mengisbatkan Allah yang berkuasa. Dan ini perlu kita mulakan dalam solat. Dalam solat. Itulah juga dengan sifat yang berikutnya, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Allah anugerahkan, Allah limpahkan sifat-sifat itu kepada kita, tapi hakikatnya balik kepada Allah. Sebab itu dalam konteks salat ni, tuan-tuan, pertama kita kena bawa elemen musyahadah itu, menafikan kehebatan kita, kekuatan kita, kemampuan kita, daya kita.
Sebab itu kita ulang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kan kita ulang dan ulang. Allahu Akbar. Yang kedua adalah elemen murakabah. Kalau kita tak rasa, kalau kita tak mampu untuk melihat Allah, maka kita perlu elemen yang kedua, iaitu kita rasa Allah melihat kita. Tuan-tuan, sekarang banyak masjid surau ada CCTV. Masjid kita ada CCTV, Ustaz? Ada. Mengapa masjid surau perlu letak CCTV? Mengapa? Sebab hari ni, tuan-tuan, orang tak rasa dalam masjid Allah lihat, Allah nampak. Dia sanggup pecah peti masjid, dia sanggup curi duit masjid sebab dia tak rasa Allah lihat, walaupun dalam rumah Allah. Mengapa dia tak rasa Allah lihat? Sebab dalam salat pun dia tak rasa Allah lihat. Apa kesannya? Maka bila dia bekerja, curi tulang, claim mileage tak betul, overtime tak betul, punch card lepas tu hilang, rasuah, pecah amanah, sebab dia tak rasa Allah lihat. Yang penting orang tak nampak, bos tak tahu. Sebab itu kata Allah, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang itu mampu mencegah fahsyak, mampu mencegah munkar. Dalam organisasi, apakah kemungkaran yang sedang berlaku? Curi tulang, claim mileage tak betul, overtime tak betul, punch card lepas tu hilang, rasuah, pecah amanah. Ini kemungkaran. Majoriti yang buat orang Islam. Salat tak? Salat. Allah kata salat mencegah kemungkaran. Tapi mengapa dia salat, kemungkaran masih berlaku? Maknanya something wrong dengan salatnya. Mengapa kita berharapan hari ni, tuan-tuan, bapa rogol anak, datuk rogol cucu, abang rogol adik? Dan kita lihat statistik menunjukkan majoriti umat Islam. Sebab tak rasa Allah lihat. Orang tak nampak, orang tak tahu. Bukankah Allah nampak? Bukankah Allah tahu? Dia berpunca daripada salat, tak rasa Allah lihat. So kalau dalam salat tak rasa Allah lihat, mana mungkin rasa Allah lihat dalam rumah? Hari ni, tuan-tuan, ketagihan selepas dada yang sedang dihinggap, yang sedang hinggap kepada umat ini adalah pornografi. Melihat bahan-bahan lucah melalui handphone, melalui komputer, internet, duduk dalam rumah, tuan-tuan. Tetapi apa yang dibuat dalam bilik, search yang bukan-bukan, tengok yang bukan-bukan. Tak rasa bersalah sebab tak rasa Allah lihat. Mengapa tak rasa Allah lihat? Dalam salat pun tak rasa Allah lihat. Sebab itu, tuan-tuan, kita kena betulkan balik. Apa yang sedang melanda umat ini adalah bukan masalah, tetapi tanda, simptom kepada masalah. The root cause, dia punya punca adalah salat. Sebab itu hari ini untuk kita betulkan masalah kehidupan kita di dunia apa dari akhirat adalah betulkan salat. Dalam hadis yang masyhur kata Nabi, barang siapa yang menjaga salatnya, maka Allah jamin dia 5 perkara. Pertama, di dunia Allah permudahkan urusan hidupnya. Kedua, di kubur
Allah angkat azab daripada. Ketiga, di padang mahsyar dia akan dapat buku catatan amalan daripada tangan kanan. Mereka yang dapat buku catatan amal daripada tangan kanan, itu tanda urusan mahsyarnya mudah. Keempat, di titan sirat dia akan melintas pantas seperti kilat. Dan yang kelima, orang menjaga salat akan masuk syurga tanpa hisab. Tetapi salat yang bagaimana? Sebab itu tuan-tuan, penting untuk kita sama-sama bermuhasabah, melihat the quality of our salat. Jadi insyaAllah pada malam ni tuan-tuan, saya bagikan sesi ini kepada dua slot. So, slot yang pertama adalah sebelum Isyak, mana kita cuba berbicara tentang kepentingan mempertingkatkan kualiti salat kita. Dan slot yang kedua, selepas Isyak, kita akan buat latihan amali. Bagaimana kita nak laksanakan salat supaya mendekati kepada khusyuk. So saya akan berhenti mengikut waktu sembahyang kita supaya kita tak meleret, kan? Sekarang maknanya 8.14 Ustaz ya. So kita akan berhenti sekejap lagi. Dan kita Isyak. Lepas Isyak, saya harap tuan-tuan tunggu sekejap, dalam setengah jam insya-Allah kita akan buat latihan praktikal. Saya akan bimbing step by step macam mana kita patut salat. Baik, tuan-tuan, sebelum kita berhenti, ada persoalan? Kita ada lebih kurang 4 minit lagi ni. Ada soalan apa tak? Based on apa yang saya cakap tadi, kalau ada yang mungkin tak jelas ke, atau dia nak apa-apa dipertanyakan? Tak ada, ya? Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, Allah Subhanahu wa ta'ala menetapkan bahawa kejayaan kita ini adalah dalam agama ini, dan tiang kepada agama adalah salat. Sebab itu penting untuk kita memastikan salat kita salat yang benar-benar bukan hanya sah tetapi makbul, bukan hanya sah tetapi Allah terima. Dan sepatutnya salat itu menjadi asbab untuk kita bertambah dekat dengan Allah, bukan bertambah jauh daripada Allah. Jadi insyaAllah tuan-tuan, mudah-mudahan apa yang kita akan bincang dengan lebih lanjut selepas Isyak ini dalam bentuk praktikal, mudah-mudahan menjadi satu nilai tambah dalam pengukuhan, pemantapan ibadat salat kita, insyaAllah. Saya kira demikian dulu, kita nanti dulu Ustaz, boleh kita sambung selepas Isyak nanti. Saya akan detailkan tentang step by step. Kalau boleh semua ambil bahagian lah, supaya kita dapat sama-sama manfaat pertemuan kita malam ini. Saya kira demikian dahulu. Kita tutup sikit dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi. Ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu. Wa zayyinna bil hilmi. Hiasilah kami dengan adab dan pekerti yang baik. Wa akrimna bit taqwa. Muliakanlah kami dengan takwa. Wa jamilna bil afiyah. Cantikkanlah kami dengan kesihatan yang baik. Rabbana innana amanna. Ya Allah, kami telah beriman kepadamu ya Allah. Faghfir lana zunubana. Mohon apabila kiranya Engkau sudi mengampuni seluruh dosa-dosa kami. Allah maghfir lana. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Wali abaina, dosa ayah kami. Wali ummahatina, dosa ibu kami. Wali muslimin wal muslimat, dan dosa
seluruh umat Islam yang lain. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, gunakanlah kepada kami kehidupan yang baik di dunia ini, kehidupan yang dengannya kami bertambah dekat denganmu, bukan bertambah jauh daripada. Wa fil akhirati hasanah, dan kehidupan yang baik di akhirat nanti. Wa qina azaban nar, dan jauhilah kami daripada azab api neraka-Mu yang pedih itu. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim, walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup tasbih kifarah dan surah Al-Asr.